dan zot emision Lartis. Lartis, se zot randevou kot nou amenn zot dan liniver de nou bann talan lokal. Azordi, dan Lartis, nou pou al zwenn enn gran misie, Sivaramen Marde, e les membres du Gatten Club. Mwa, Sivaramen Marde, e mo enn graphic designer par profesion, me anmemtan gran pasione de lamizik, e lamizik karnatik an partikilie. Alor, sa fer boukou dane, depi zanfan, mo pasione de bann perkision. E mintnan, mo zwe enn instriman ki apel gadam. E anmemtan, nou kree le Gadam Club, ki ena pou bi pou propaz lansegnman di gadam. Alor, gadam, se enn instriman ki fer a baz de later, me se pa later normal, se later melanze avek bann eleman magnetik ki fer li gagn sa son egi la. Alor, se enn instriman ki fer dan enn sel plas, par enn sel fami an Inn. Alor, pe inport kot ou pou ale dan lemond, zame ou pa pou gagn li, se zis laba mem ki ou pou gagn sa. Formasion Gadam Club, se ti mwa, zis mwa. Apre, par laswit, ti ena mwa, mo ti garson e enn lot ti kamarad ankor. E la, ofil dezane, bann zanfan koumans vini, lerla nou gagn bann pli zenn ki vinn zwenn nou. A laz de 11 an, mo ekout enn LP di group Shakti par John McLaughlin. Mo tann enn son inpe apar. Apre, par laswit, mo al kone se samem le gadam. E sa inn koumanse de la. Mo pa pou dir mo'nn tom amoure, me koumdir finn ena enn bang dan mo latet ki inn fer mwa, pa kapav dekrir. A mwa, mo lepok, kan mo ti koumanse, mo mama, mo bien rapel, mo mama ti dir mwa, "Ayo, ki pou fer sa?" Me selman, azordi, mo kapav fierman dir ki, gras a lamizik, sa inn permet mwa vwayaze, sa inn permet mwa al dan bann staz bien renome, mem internasional. E gras a lamizik, zordi, mo an kontak avek bann pli gran mizisien ki ena dan lemond, tel ke L. Subramaniam, ki deryer mwa la, e osi le gran Vikku Vinayak Ram. Mwa se Bertie Venus. Le rankont avek Gatten Club, se enn rankont extraordiner ki, ziska zordi, ena boukou zafer pou dir lor la. Me seki inn pli tous mwa avek Gatten Club, se biensir Sivaramen Marde. Se nou rankont ki zordi, bon, mo'nn perfeksionn mwa dan bann zafer ki vreman inn sanz mo sistem zwe, mo sistem panse, mo fason fer dan lemond mizikal. Sivaramen Marde, ofet, se enn dimoun ki li difisil pou explike, me li fasil pou konekte avek. Right? Parski mo'nn konn Sivaramen Marde depi 3 an. Sa 3 an ki mo'nn Sivaramen Marde la, enn zafer ki mo pou dir lor lekran la, mo'nn rant vezetarien, tou telman mo'nn frekant Sivaramen Marde. Me Sivaramen Marde, se enn dimoun ki ena boukou rises a partaze, ena boukou zafer a done. Kouma mo'nn aprann ek li, li'nn dir, res tomem, res dan to sinplisite, touzour fonse, kreatif, e viv onet tan ki to kapav. E ena enn zafer ki mo pou dir lor Sivaramen ki toultan mo'nn gard sa deryer mo latet, se viv le mauricianisme. Sa se enn gran mo ki demin mo anvi transmet li a zenerasion an zenerasion. Se kwa le mauricianisme? Se viv atraver, kouma zot trouve, Bertie Venus, mo enn kreol, mo enn katolik, e mo avek lekip oriantal. Tou sa, li pa enn azar. E pou mwa, mo emosione kan mo koz lor Sivaramen Marde. Parski Sivaramen Barde, li gid mwa boukou. Li la pou mwa. Li touzour prezan. E zot kapav dir, we, gro nasion la, se la anvi koule, me Sivaramen Barde, se pa rises, se pa larzan, se pa nanye, se zis li montre mwa ki ete le mauricianisme, se malbar, kreol, laskar, sinwa, pe inport ki nou ete, nou kapav viv ansam. Mo Landy, be, sa fer anviron 4 an ki mo dan Gundam Club. Inn aport mwa mari boukou zafer, e be aport mwa ankor nouvo zafer. Mo zwe enn instriman ki apel morsing. Dayer, Sivaramen Barde ki'nn montre mwa kouma zwe sa, kouma trap li, kouma port li dan nou labous, kouma pou tir enn son. Le Gundam Club inn fer mwa zwe dan bann gran, gran konser dan Moris, ki mem mwa ti kone ki sa bann konser la existe. Mo'nn resi zwe dan Kazav, gras a Gundam Club. Mo'nn mari inspire, mo'nn mari kontan mo'nn zwe laba. Le pli inportan, se mo'nn zwenn bann gran, gran artis laba, ki mem mwa ti kone, mo'nn fek dekouver. Sa inn amenn mwa boukou, boukou zafer. Gras a Gundam Club, bann artis deor inn resi rekonet mwa. Mem Bhagya Lakshmi, ki mo mari swiv li. Mersi pou zot partaz. Zwe avek nou e zot pou gagn lasans al avek enn smartwatch FT50 d'une valeur de 1400 roupies offert par Monster Gadget. Partisip avek nou, donn nou zot repons an komanter. La question est, dir nou, ki pei linstriman Ghatam sorti? Dir nou, ki pei linstriman Ghatam sorti? Mo apel Ajit. Mo vinn atraver enn kamarad, mo vinn la, mo konn Sivaramen. E mo pa ti kone ki apel Ghatam. E ler mo vinn la, mo inpresione, ler mo trouv sa. E ladan Sivaramen donn nou lokazion pou trap enn Ghatam, pou zwe. Me li pa enn zafer fasil, parski li enn zafer frazil. Li explik nou kouma sa pase. E ladan li montre nou, li montre mwa, kouma dir, kouma lamizik traverse. Se enn drwat semin ladan, pa al brit. Pa zwe boukou, me tigit, konpran kot to ete. Me mo inpresione ar sa, me toultan mo res dan Ghatam Club, sa fer 2 an ki mo ansam, mo pe ankor pe aprann. Me parfwa mo fer enn bann ti perkision dan Ghatam Club. Nou sey aranze pou nou grandi. Dan Ghatam Club, ena bann zenn. E ladan mwa ki inpe pli aze ki zot tou ladan. Me boukou zafer mo aprann ar zot. Zot partaz enn bann zafer, mwa kot pa bon, zot koriz mwa. Demann Ajit, Aida. Me mo bien inpresione ar zot, parski enn bann zafer ki mo pa'nn trouve, mo pa'nn viv. Mo pa ti expect si pa enn zour, e atraver Ghatam Club, mo trouv mwa dan plizier plas. Plizier podium, plizier lespas, ki mo santi mwa e grandi seki nou pe fer. Mwa, mo apel Selvinen. Se atraver Sivaramen Barde ki mo'nn konn linstriman ki apel Ghatam. Se limem ki'nn inspir mwa plis pou koumanse. Pou mwa, Ghatam Club inn donn mwa enn idantite. Lontan, mo ti pe zwe lamizik, we, dan bann lapriyer, isi, anfin, partou. Me atraver Ghatam Club, mo'nn gagn idantite. Dimoun inn koumans konn mwa. Me sa, mo remersie Sivaramen Barde pou tou seki li pe fer, pou bann zenn osi. Anfin, mwa osi mo zenn mem, me pou tou bann dimoun ki interese par Ghatam. Konpran, li ed zot pou gagn mari zafer dan zot lavi. Mo lavi san gandam, pou mwa, mo ti pou perdi, kapav mo ti pou vinn enn soular. Sirtou dan landrwa kot mo reste, mo pena boukou lwazir. Wi, epi lamizik, gandam, se samem ki pe tini mwa, e pe fer mwa dekouver bann zafer dan lavi, anfet. Mwa, pou ankouraz bann lezot dimoun pou vinn dan Gandam Club, se par rapor a lanvironnman ki nou ena isi. Anfin, inpe partou, nou, avan nou zwe lamizik mem, nou deza konn tou nou kamarad. Konpran la? Savedir, nou pas boukou letan ansam, mo mem kone ki Bertie manze, kot li kontan ale, wi, ki restoran li kontan ale. E sa kre enn mari zafer pou amenn enn, kouma nou dir, enn inite e pou fer lamizik la marse. E nou kontan ki toultan nou ansam. Anou pas a nou deziem parti de lemision, Galeri Foto. Le Dokter Lal Subramaniam, se enn de bann pli gran violonis ki existe o mond. E mo'nn gagn lokazion zwenn li, pas bann bon moman avek li. E sa violon la, limem ki'nn otograf e li ti donn mo ti garson kan li ti an vizit a Moris. E sa ti kad anba la, se a Lond, kan mo ti get li premie fwa dan enn konser a Royal Albert Hall. Kan konser la ti fini, telman mo ti inpresione, mo ti, lelandime, al fer sa kad la e mo ti, pou mwa, se pli gran violinis ki existe o mond. E la, mo ti dir ki enn zour, si mo pou ena enn lakaz, mo pou apel li The Violin House. Vwala, nou finn ariv alafin de zot emision Lartis. Nou donn zot randevou lasemenn prosenn, mem ler, pou enn lot emision kot zot pou al zwenn de zenn prodiz. Sur ce, mo swet zot enn bonn sware. Bye bye.